Zinga kohran dan thienghlima innei ding kan ṭhalai chanpui chala kohran dan thienghlima an inneina ding le inzawmin hi vawizan Muolhoi Sub Headquarter-a tlangsinhai neiin, ṭhalaihai kan fe khawm a. Hi zinga photo booth ding banner hai kan siem a. Chun Guwahati tienga a ruolhai, a nuhmei tienga ruolhai an mi hung pek a, hi nga hin a, an chunga kan lawm tak zet a nih. Muolhoi ṭhalai hmingin lawmthu ka zuk hril nghal ni raw se, ka lawm e. Kohran dan thienghlima innei ding le inzawmin vawizan ṭhalaihaiin sin an hang thaw mup mup zing a. Zan a na lang suk lang ka tih, saw saw photo booth khawm siem zo a ni ta. Guwahati City Church ICI-a lo inkhawm hlak hrim an lei hin a ruolhai khawm hin an ngaina em em a. A ruolhai khawmin an hung up ding a nih. Tuin an hung zing ta. Social work an ṭhang ve zing an, saw thingpuihai an hang sem a nih anni hin. Em refreshment kha? Oh. Guwahati City Church ICI hai hi an fel hle a, biekin bawl lai ni bawk leiin anni khawm hi an ruolnu an la hung up ṭawk ṭawk a nih. Nunghak zo din. Fela, felel. Unau Saidan Churachandpur han in lo hriet ve hrim hrim ding. Muolhoia lungṭau, lungṭau zuorhai po po lai hin an inhnawk khawm vawng a nih. EFCI PS quarter, PS quarter tuola hin Pu Lalnilienin lai quarter hi a hluo a, a in tuola hin ama hi pa tak a ni leiin lungṭau far po po vawisun chu a kei khawm vawng a na, ama hin. Hai dam hung dek zak el tan la lungṭau far hai tia. Oh, khang khan. Khang ding khan an dik. Lungṭau far. Lungṭau far mi zaidam po hai. Oh. An dik a nih. Papa Nu YouTube channel. Ni khawm hi lungṭau far man ni ding aw ni khawm hi. Oh, hi tieng hi thik deu an ni nawk ta. A changtupa hi la zuk suk lang ei ti aw. Oh. A changtupa hin Guwahati City Church-a a ruol ṭha a biek ṭha naw chun Saidan tieng nuom mi min a ṭhuoi thei naw ding. Maw? Kan ruolnu hi zinga an fe ding. Maw, zinga an fe ding aw. An inthla tawpna tak an ta hi lai hmun hi. Zinga chun inṭhepui ding an ta. An ngai nasa hle mei mei khawm an ta naw maw. Ta lo over lai. Ruthi ruol ṭha hai. Saidan hai in lo en ve ding. Churachandpur tieng han. Ei pastor pa khawm hi tawr la zuk suk lang ṭha ngei ti, ṭha deuin la zuk suk lang ngei ti. Ama hi EFCI chau a ni naw, Joint Church Muolhoi khawtlang khawma kan sawr em em a nih. Kha lei khan ei la zuk suk lang kher nasan a nih aw. Ka hming chu Lalnilien Songate a ni a. Tlangval Chalruol sungin nuhmei dan anga a nei nuomna leiin, Muolhoi nunghak a hung nei nuom leiin, Saidana inthokin Muolhoia innghatna ding pa an mamaw leiin, hnam thila hmun khat le thisen hmun khat kan lo nina leiin, hi lai hin innghatna dingin pain hi an hung man a ni ti chu a chanchin ka hang hril ni sien la. Chun hi anni hi Saidan khuoa inthokin kar hmasak Inrinni khan hi hun hmang ding lei hin an lo hung tlung ta a. Vawisun tarik ni 13 hin inneina Muolhoi ICI biekina tlung taka hmang zo ni tain, in tieng pang khawm zuorhai le hang insukrem, hang insiemrem fel an ta. Kohran mipui le u le nau, mi hmangaitu, mi ṭawiawmtuhai popo kuoma khawm hi YouTube channel fe thleng hin in neitu, mo neitu sungkuo tienga inthokin lawmthu tam takin kan hang hril a nih. Hi video mi cover pektu Nunu Papa channel khawm hi a chunga lawmthu kan hang hril a nih. Zinga zingkar Saidan Churachandpur pan ding an ni leiin, tuhin zantieng dar 4 a na, thuomhnawhai an hang rem ṭan a, zinga zingkar suok an ta. Saidan Churachandpur khi dar iengza bawr vel na min tlung hmel? Parbung bo phawt kan ta chun. Parbunga inthokin a tha tharin kan ṭan nawk ding chu. Tlung taka an tlung theina dingin ṭawngṭaina nei lo hriet ding. Pu Lallinsang Songate. Songate indik tak a ni ama hi. Agriculture inspector sin a thaw mek a, tuhin. A thawk khatna dingin biekina khan mo lawmna thingpui ruoi ropui tak ṭhe a ni ta, tuta mi tlai an sung mek hi chu. La zuk en ei ti, an thim deu a, ei hmu thei diem? Hotu ieng sa, vawksa maw? Aw, vawksa le bawngsa an hang sung a. Pu Lalnilien Songate in ama quarter hin vawizana far le zuorhai, u le nauhai kokhawmin chuonghai fak ding kha hang buotsai pek a, ama quarter hin. Songate ma khan an sung pek a nih. A chawngpu tieng pang ning a ti ka ring. A ṭhienpa ruoiin hang lawt kaipui mek a nih, zingkara suok ding an ni lei khan. Le hi vawisun tarik ni 13 November 2025 ni nga ni hin kan ruolpa, kan ngaina em em, tlangval Chalrulsung chun thil ṭha tak hmuin a kawppui ding Pathienin a hang pek hi kan lawm em em a. Pathien thil mak ropui tak helhai mi thaw pek hi hlu le ropui kan ti a, hmasa takin Pathien kuoma lawmthu ei hril ni sien la. Keini ruolcham hi nursery department kan ni a, inthoka inpawl kan ni a. Ram hlat leiin, state dang danga um ei ni ta leiin, ama a ṭhien ding hi Churachandpur tieng mi khawm zuk ruo tel thei a ni lai zingin, infuk nawna hung um lei khan, buoithlakna thil hung um ta lei khan, kei Saron Mahura um Manipur mi tho ka na. Chuleiin chun, a ṭhien dingin, vawisun ni a ṭhien dingin a mi hung tlang a. A ṭhien dinga mi tlang awm hrim khawm chu ka ni a. Nursery kan ni a, inthoka senior department chen hung fe tung peiin, hotuhai ditsakna le Pathien zar chauin, chuongchun biekinpuihai hung lutin, male voice, Saidan Gospel Singers hai hung indinin kan hung um pei a. Ama khawm hi ka best chanpui a ni nghe nghe a, bik takin kei lem chu ka khuo sawt a. Vawisun hin Pathien kawppui ṭha tak a hang pek hi ka lawmpui em em a nih. Ama hi kan ruolcham lai chu a nuhnung takna a ni ta a, a nuhnung taka nuhmei hung nei pa hin a nei fukin, a nei ṭha em em, nuhmei fel tak el, kohran mi em em, sakhuo mi em em, Pathienin a hang pek el hi hlu le ropui kan ti a. Keini Saidan Gospel Singers hai chun kan lawmpui hle a. Chun hi zinga zingkarin hma taka suok ding an na. Tuhin an nghaknu sawmhai motor chunga Bolero pickup an hang load mek a. Hi in load zo hin, photo shooting dingin Jatinga Park tieng kan la fe nawk ding a nih. Chu zoa chun, zing hun an fe dan dinghai inrel fel tang an tih. Ei lawm hle a nih. Pathienin rila ra nau malsawmna tam tak pe sien la, chi tam tak tla dingin Saidan Gospel Singers hai chun ditsakna insang tak kan inhlan ni raw se.